Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipani cha Malawi Congress MCP chavomereza ganizo loti mamembala ake omwe amapikisana pa chisankho cha chipolola pa mpando wa phungu wa Nyumba ya Malamulo m'dera la pakati ku Mzimba ayime pa chisankho cha pa 16 Septemba ngati aphungu oyima pawokha. Izi zikutanthauza kuti a Vitumbiko Mumba komanso a Adamson Mkandawire apikisana pa chisankho chikubwerachi ngati aphungu oyima pawokha, koma onse apitirira kukhala mamembala a MCP. Izi ndi malingana ndi kalata yomwe mkulu wa zamalamulo ku chipanichi a George Jefferson Kadzipatike walembera loya wa Mumba omwenso ndi nduna ya zamalonda. Kudzera mu kalatayi a Kadzipatike ati chipani cha MCP sichipereka chilango kwa awiriwa koma chipereka chilango kwa mamembala ake omwe anasokoneza chisankho chake cha chipolola m'deralo mwezi wa Meyi komanso posachedwapa pa 26 Julayi 2025. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.